Jalop jatend Kenya Rigathi Gachagua golo chik ne ruodhi kod jolupgi kod jotend gwenge mamoko mondo jiw lwenje kedo gi kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji e alwora mar Masawa mar Kenya. Gachagua bende okone tend counties mondo mi oketi chike motegno e wi ohala mag kong'o kod kaka ichiwo lesen mag bar. Gachagua loso Murang'a kama omedo wacho midhiero mag kong'o kelo ne oganda ma Masawa mar Kenya. Bende uloso wibero sectors mamoko mabiro neno ni jopiny ok donjre kong'o kod yedhe mamero ji. County Assembly members aku na negutongoria Dwaya as the regional whip. I was given kazi tunataka nyinyi machief mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Murang'a, we shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi mmeenda kwa siasa. Sasa mrudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge wafungue saa 11 mpaka saa 5. Mimi ningetaka niseme tafadhali county commissioner na watu yako na polisi nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi. Tuokoe hawa watoto. Tafadhali namuomba.